Ааспыт үйэ олунньутааҕы революциятын кэнниттэн Бүлүү уокуругар, ол иһигэр Үөһээ Бүлүү улууһугар революционнай охсуһуу күүскэ тэнийэн барбыта. Онно олохтоохтор саҥа былааһы хара маҥнайгыттан уруйдаан-айхаллаан, үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ. Ол эрэн туругуран эрэ сэбиэт былааһын сууллара сатыыр үрүҥ баандалар баар буолбуттара. Үөһээ Бүлүүгэ сэбиэскэй былааһы олохтооһуҥҥа Исидор Барахов үтүөтэ-өҥөтө сүҥкэҥ. Кини оччолорго 70 киһилээх үлэһиттэр мунньахтарын ыҥыран, сэбиэскэй былаас үтүө өрүттэн өйдөөбүт, сүрэҕинэн-быарынан ылыммыт кыра-хара норуот саҥа былааһы саа-саадах тутан, тыынын толук даҕаны ууран туран көмүскэнэргэ быһаарыммыта. Онон 1922 сыл кулун тутар ыйыгар Үөһээ Бүлүүгэ 33 киһилээх кыһыл дружина тэриллибитэ. Дружина хамандыырынан ити саҕана народнай судьуйанан үлэлиир Андрей Алексеевич Дягилев анаммыта. Сэбиэскэй былаас Бу Бүлүү улууһугар, уокуругар Бүлүү бэйэтигэр Хампаҕа, Мастаахха, Үөдүгэйгэ, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Сунтаар, Хочо улуустарыгар онно олохтоммуттара буолан баран, ити улуустарга Сунтаарга уонна Ньурбаҕа Сунтаартан кэлбит сэрии бандьыыттар баайдар өрө туруулара Ньурбаны асааналаабыттара уонна Канин уонна Конан Никифоров Говоров этэрээттэрэ Бүлүү куоратын асааналаабыттара. Итинэн сибээстээн Үөһээ Бүлүүгэ кыһыл этэрээтэ дружина тэрийии саҕаламмыта. Бу кыһыл дружина 33 киһиттэн турара. Ону тэрийээччилэринэн Бүлүү уокуругуттан кэлбит Петр Иванович Михайлов, Уров Иванович Кардашевскай, Андрей Петрович Павлов, Андрей Алексеевич Дягилев, Яков Захарович Овчинников баһылаан, көһүлээн 33 киһилээх дружинаны тэрийбиттэрэ. Ити дружина бу Бүлүүгэ уонна Ньурбаҕа буолбут сэриилэргэ кыттыһыыны ыларга икки өттүгэр халбаҥныы Ханна ыарахан балаһыанньа үөскүүр да, онно халбарыйа көмөлөһө сылдьыбыттара. Ол эрэн Бүлүү осадатыгар кини кыайан кыттыбатаҕа. Ол кыттыбатах сүрүн төрүөтүнэн ити кэмҥэ сэрии үгүс өттө Сунтаартан кэлбит сэриилэри, бандьыыттар сэриилэрин утары охсуһууга Ньурба куоратын көмүскээһиҥҥэ онно кыттыыны ылбыттара. Ол эрэн Говоров этэрээтэ Верхоянскайтан эргийэн кэлэн Далырга Далыр Үөдүгэй улууһун салалтатын сэттэ киһини тутан олору ытыалаан ылбыта. Онтон соҕотох Дмитрий Иванович Донускай Чөрөктүүрэп эрэ командировкаҕа сылдьар буолан куотан кэлбитэ эрэ. Оттон ити дьоннору Үөһээ Бүлүүттээҕи дружиналар Ньурбаҕа барыахха, онно киир диэн Оконосовка эппиттэрин үрдүнэн пока олорон эриэхпит дии олорон бу кырыкыйынан кэлбит бандьыыттар этэрээттэригэр киирэн биэрбиттэрэ. Дьэ, оттон бу дружина кини кэнники Бүлүүгэ көмөлөһө барар кыаҕа суох буолбутун кыайан биллэрэр кыаҕа суоҕа. Макарий Митрофанович Бубякин диэн сибээскэ кэлбит учуутала Харбалаахха саһан олордоҕуна ону тутан ылбыта Куонаан Бадьыыт дьонноро. Дьэ ити тутуллубутун түмүгэр сибээс Бүлүүнү кытта быстыбыта. Ону сибээһи олохтуур туһугар толкуй үөскээбитэ алларынан киириэххэ диэн, ол эрэн Чабыда уута киирэн быһан эмиэ туоруур кыах уота. Бүлүү өрүс мууһа бара турар кэм этэ. Ол кэмҥэ муос хараабай, Хараабайап Уйбаан Федорович уонна Павлов Сүөдэр манна биллэр аата Болтуо буоланнар тыл киллэрэннэр бу уста турар муус үрдүгэр олорсон кыра чэпчэки тыыны ылан Бүлүүгэ киирэн тыллаабыттара. Ити кэмҥэ үрүҥ баанналар Бүлүү куораты ыкса чугаһаабыттара. Кэбээйи уонна Бапаҕаайы диэкиттэн штабс-капитан Семен Канин 170 уонна 200 киһилээх Куонаан Египпэрэ баанната Орто Бүлүүгэ кэлэн холбоспуттара. Мантан көстөрүнэн Билээйи бэтэрээтин уонна аҕыйах ахсааннаах Бүлүү куоратын кыһыл дружинатын үрүҥнэр түөрт төгүл баһыйар күүстээхтэрэ. Бүлүүнү бүтэһиктээх босхолооһуну Строд этэрээтэ Иван Яковлевич этэрээтэ Бараахап политкомиссардаах кэлэн сайын ыһаабыттара. Онуоха дылы Кулун тутар бүтэһик күнүттэн ыла Бүлүү куората бандьыыттар төгүрүктээһиннэрэ олорбута. Онно Саха сирин хомсомуолун олоҕор улахан алдьархай тахсыбыта. Ити Бүлүү төгүрүктээһиҥҥэ түбэспитинэн ситимнээн Өккөөнү түүнү быһа комсомолецтар уонна чон этэрээтэ эдэр байыастар бары түүнү быһа харабылга тураллара уонна быстах баран сэриигэ кыттан кэлэллэрэ. Ол эрэн ити быстах сэриигэ кыттыылар Бэлээйэп этэрээтэ Мастаахха тахсан тоһуурга түбэһэн эмиэ окружком партийнай тэрилтэн секретарь Бровин өлбүтэ. Ол оннугар Вера Синоглазованы партийнай тэрилтэ секретарын быһыытынан уком салайааччытынан анаммыта. Үөһээ Бүлүү улууһун биир сүрүн уратытынан кини дьонун-сэргэтин баһыйар ахсаана суостаах-суодаллаах, өлүүлээх-сүтүүлээх былаас былдьаһытын кэмигэр бандьыттарга холбоспотоҕо буолар. Онон нэһилиэк арыый үөрэхтээх, сытыы чобуоччата эрдэттэн кыһыллар диэки буолбуттарынан уонна Үөһээ Бүлүү бас-көс баай киһитэ Георгий Ефимович Потапов баай Батаакап бандьыттары өйөөбөтөҕө. Бүлүүгэ олордон Угловскай диэн ГУПУ киһитэ кэлэн киниэхэ сылдьыбыта. Ол ГУПУ киһитэ бу Потапов оҕонньортон үп-харчы эбии советскай былааска көмөҕө ыларга малын-салын тутан ыларга анаан кэлбитэ. Ол гынан баран Угловскайга Потапов ампаардаран туох баар малын-салын көрдөрбүтэ, киниэхэ остуол тэрийбитэ уонна эппитэ: «Мин оҕолорум бары бассабыыктар, мин советскай былаастан тугу да харыстаабаппын уонна 12 тыһыынча холкуобай суумалаах үбү харчыны түүлээҕи көмүһү советскай былаас туһатыгар биэрбит туоһулуур докумуону көрдөрбүтэ. Онуоха Угловскай тыл ыһыктыбыт. Такого кулака никогда и нигде не видел. Уонна бэйэтин дьонугар саллааттарыгар бу киһи сээкэйин тугу да ылымаҥ, тыытымаҥ, өскө наада буоллаҕына кини советскай былааска биэриэҕэ диэн оннук тыл ыһыктан оннук бу баай киһи советскай былааска өстөйбөккө Сэбиэскэй былааска көмө оҥорбутугар итэҕэйэн, кинини туппакка, кини өйүн сөҕөн, дьулайан барбыта диэн кэпсииллэр. Онон кини олохтоох баайдар сүүһүнэн киһилээх бандьыт этэрээттэрин тэринэллэригэр сылтах да кыах биэрбэтэҕэ. Онуоха эбии үрүҥнэр илиилэригэр түбэспит кыһыллар кыыллыы дьакыйаннар, ис эриэннэрин, дьиҥнээх бандьыыттыы сирэйдэрин көрдөрөн, дьону-сэргэни куттаабыттара, кэлэппиттэрэ. Онтон гражданскай сэрии сылларыгар Үөһээ Бүлүү ыччата Бүлүүннэн, Ньурбаннан, Сунтаарынан, Дьокуускайынан, Амманнан, үрүҥнэри утары хорсуннук кыргыспыта биллэр. Ол да курдук 1922 сыл муус устар унаҕас күнүгэр Хохочойго буолбут бандьыыттар тоһуурдарыгар түбэһэн суорума суолламмыт 17 хорсун комсомолец иһигэр Үөһээ Бүлүү эдэр чэгиэн ыччаттарын сырдык тыыннара быстыбыта. Олортон биирдэстэрэ баай хандыы кыра уола Никифор Иннокентьевич Иванов. Маҥаас нэһилиэгэр улахан баай киһи олоро сылдьыбыта, Хандыы диэн ааттаах. Кини биэс оҕоломмут, үс уол, икки кыыс, оҕонон кыргыттара турбатахтар, кыралара өлөн хаалбыттар. Үс уолаттара буолла сытыы-хотуу уолаттар эбит, кэлиилээх-барыылаах. Ону бу дьэ үөрэх диэн киһи улахан наадалаах дьыала эбит диэн хандыы билэ онно-манна сылдьан билэн оҕолорун үөрэттэрбит. Улахан уола Никита учительскай семинарияны бүтэрэн баран Далырга кэлэ учууталлаабыт. Онтон бу революционнай өйгө-санаа киирэн, массовик агитацията киирэн, бу революционнай туохха компания кыттыһан, онно агитацияны хоту барайдьыбыт. Онно тиийэн туундараҕа мурҕаҕа түбэһэн, балтараа суукка хаар анныгар сытан тоҥон, кэлин ыарыһах буолан, туохтаан бөгдьөччү баран, кэлин төҥкөйөн хаалбыт уонна дьиэтиттэн улаханнык быкпат киһи буолбут. Вот ону буоллаҕына бу революцияҕына бандьыыттар да ылыргы кэлэн бараннар түүлээх уһуттан киһи ыытаннар атынан тиэйэн аҕалбыттар бу бассыбык баар диэннэр үҥсүүм киирбит Далыр киһититтэн ону кэлэн иһэн Харбаалаах хоммуттар Соловой Степан диэн ыалга Ону Степан киэһэ этэ сатаабыт. Никитаҕа доҕор дьэһэрэхтээргэ бараҕын, куһаҕан хабыр дьоннор дииллэр, мин күрэтиим эйигин диэн. Булуохтара суоҕа диэн, саһыырыам диэн. Ону Никита эппит, туох да үлүгэрэй да, үүт-тааннаах дьоннор ини, кэпсэтиэхпит, быһаарсыахпыт диэбит. Онон күрээбэккэ эрэ ол биир аттаах киһинэн олорсон тиийбитин бандьыыттар Далырга ытан өлөрбүттэрэ. Итигирдик оттон Никииппэр буоллаҕына, кыра уола хомсомуолга киирбит, эмэ үөрэхтэммит. Вот ону ити Далырга комсомольскай тэрилтэни Донской диэн киһини кытта олохтообуттар. Орыттахтарына Бүлүүгэ бандьыттар кэлэн төгүрүктээбиттэрин истэн, онно көмөҕө диэн ааттаан, Далыртан онно тиийэр. Ол тиийбитин буоллаҕына, оборонатыгар, конечно, онно сылдьыбыт. Онтон дьэ били атын туох кыһыллар этэрээттэрэ төгүрүктээҕи түбэспиттэр диэн истэн, ити баран иһэн Хохочойго тоһуурга түбэһэн өлөн турар. Нет, билигин киһи барыта билэр. Отту буола буоллаҕына, Дьокуускайга үөрэххэ сырыттаҕына дьоннор өлөр ааспыттар. Инньэ гынан Ханды аҕатын ууһа быстаһыспыт. Ону эһэтин ааты ылбыт Иннокентий диэн Никита уола. Вот салҕаабыт. Кини учительскай семинарын бүтэрэн баран дойдутугар кэлэр, ыал буолар. Ыал буолан элбэх оҕолонор уонна 1930 сыллаахха Түүлээх уһугар ити Маҥаас Харбаала уонна Кыргый икки ардыгар онно улахан урут нэһилиэнньэ баар этэ, Саҥа олох диэн холкуос. Онно аҕатын тоҕус хостоох дьиэтигэр оскуоланы арыйбыт. Ити бастакы оскуола Маҥаас территориятыгар. Онно маҥнай төрдөн икки оҕо киирбит. Бу оскуолаҕа Тылгыныттан, Харбаалаттан, Чоҥороттон, Чинэкиттэн вот кэлэннэр уонна Кыркыйтан кэлэннэр үөрэммиттэр. Ити Маҥаас бастакы үөрэхтээхтэрэ интеллигенцията тахсыбыт уйата ити буолар. Уонна итиннэ Кэнчи элбэх оҕоломмут, инньэ гынан билигин кини оҕолоро, сиэннэрэ, оҕотун оҕолоро бу республика вот үөһэ билииннэн. Мииринэйинэн, Дьокуускайынан мин билэттиибин уонна хана тиийбиттэрин оттон тиийбит буолуохтаахтар, үөрэхтээх сытыы-хотуу дьоннор, төрдүлэрин батаннар, аны да ханды атын уһун ити дьоннор салҕаатылар. Кэпсиилэрин оттон улахан бааһынайдыҥы дьоннор эбит. Хандыҥ да бааһынайдыҥ эбит, бэйэтэ. Онон дөрөл дьоннор дииллэр. Уонна ыраас хааннаах, уонна бэйэлэрин кыанар. Онно Хохучайга даҕаны ыраас кини өлбөтө, куоппут. Иккис соһуйга тиийэн өлбүтэ. Оннук. Ону били тоҥу хаана куоталлар. Ону лаппа кыахтаах дьон буолан куотар. Аттан сырыһыннара атаабыттар бандьыыттар. Ону куоталлар. Икки буолан куоппуттар этэ. Онно маа иккис тоҕуга өлөллөр. История кэпсииринэн 1922 сыл муус устарга Николай Снитка тэрээтэ хампаҕа хаайтаран хаалбытын туһунан сураҕы кырдьаҕас байа Сиипсэп эппитигэр көмөҕө Владимир Шатаев хамандыырдаах 17 комсомолеһы ыыталлар. Кинилэртэн алтата дьон байыастара 11-э үөрэх оҕолоро эбиттэр. Түүн Хохочойго тиийэн кэлэллэр киһи уҥуохтаах туммуһаҕа эргийэ көтөн эрдэхтэринэ Салар тыастара биирдэ бачыгыраһа түһэр, сонно тута 10 байыас өлөн охтор. Хаалбыт сэттэ киһи тыалаан көрөллөр да сааскы сырдык түүн киллэм суолга сытар комсомолистары бандьыыттар кыҥыы-кыҥыытаах тэһитэ ытыалыыллар. Сэрэҕэ суох айаннаан испиттэрин түмүгэр Чондолугу турбут Куонаан Никифоров этэрээтэ Сеникэ этэрээтин кэтэх өттүнэн эргийэ кэлэн Хохочойго онно тоһуур оҥорбута. Бу Хохочойго оҥоһуллубут тоһуурга сэрэҕэ суох испит этэрээттэр этэрээт дьоно түбэспиттэрэ. Тутан тутан туран ытыалааһыҥҥа үгүстэрэ онно сааларын ылбакка даҕаны өлбүттэрэ. Оттон аҕыйах киһи утары ытыалаһан, саатынан ытыалаһа-ытыалаһа тоһууру туоруу сатаабыта. Бастакы тоһууру туораабыттар иккис тоһуурга түбэһэн өлбүттэр уонна тотуллубуттар. Олор истэригэр Николай Винокуров диэн бу быйыл Налырга 100 сааһын бэлиэтир оскуола бастакы үөрэнээччитэ уонна комсомола Мэйик Василий Елисеевич Винокуров диэн киһи бу оскуолаҕа биэрбит Мунду күөлүгүн оскуолатыгар үөрэммит кини аймаҕа киһи. Бу ыччат ону тэҥэ Ханды Никиипэр, бу Ханды уолаттара Никита Адаларга Говорова этэтинэн тутуллан ытыллар, оттон Никиипэр буолла бу Хохочой этэрээтигэр кыттыһан киирэн эмиэ тоһуурга түбэһэн өлбүтэ. Винокуров куоппута буолан баран, кини кинини ыалтан тутан Хампаҕа илдьэн онно өлөрбүттэрэ. Ону кытта Николай Борисов диэн киһи партиялаах бу куотан Сенитка Николай Ивановичка тиийэн биллэрэр. Оттон Борисовтан ураты аны иккис киһи куоракка сирдьитинэн сылдьыбыт киһи куоракка киирэн тыллыыр. Ол куоракка тыллаабыт киһи кимий? Ити кини хойут милицияҕа үлэлээбит, урут кытта милицияҕа үлэлээбит киһи этэ. Бу оҕонньор буолбутун кэннэ киниттэн интервью диэн эмиэ ылбыттар эбит. Онно этэринэн бу Сава кини этэрээттэ бэлэмэх уоҕа буолан бу хорҕойо сытар дьоҥҥо ыкса кэлэн биэрбиттэрин түмүгэр кыргыллыбыттарын туһунан хомойон туран ахтар. Бу Баһылай Сивцев кэнники кырдьан олорон Бүлүү куоратыгар өлбүтэ. Кини ити өлбүт табаарыстарын нөҥүө күнүгэр 19-ка Синиккэ этэрээтэ Хампатан кэлэн Куонаан Никифоров этэрээтин кытта сэриилэспитэ. Онно биир киһи өлбүтэ, Куонаан Никифоровтан 11 киһи өлбүтэ. Инньэ гынан били өлбүт оҕолор, ыччаттар уҥуохтарын хомуйарга күһэллибитэ. Ол хомуйарга үс киһи ыччат умаппыттара көстүбүтэ. Онтон сорохтон төбөлөрүн сүгэннэн хампа охсубуттара, илиилэрин атахтарын туһуталаабыттара, таҥастарын саптарын устан ылбыттара көстүбүтэ. Быархан хартыынаны ити кэмнээҕи Вера Семенова Синоглазова бэйэтин ахтыытыгар суруйар. 16 комсомолец ити өлбүт быраат скай этэрээт байыастарын Комсомольскай болуоссакка Жданов аатын уулусса бэс чагда быыһыгар Бүлүү куоратыгар онно көмпүттэрэ. Ол көмүү өстөөххө ыар тылы этииннэн өстөөҕү хайаан даҕаны ситиһэргэ, өстөөхтөн ситиһэргэ этии оҥорбуттара. Бу Хохочойго өлбүт ити буойуттар кэриэстэригэр ыстыык макетынан тимиртэн бетонтан памятник оҥорбуттара. 68 сыллаахта. Онон Саха сиригэр гражданскай сэрии 22 сыллаахха бүппүт буоллаҕына, ити кэнниттэн Саха сиригэр Пепеляев сэриитэ ааҥнан киириитэ саҕаламмыта. Ити бастакы өттө. Төрөөбүт Бүлүүбэр төлкөлөөх буоругар комсомол аатынан болуоссат киинигэр тойоту батталы туруулаһан утарсан таас буолбут буойуттар дьиппиэрэ чуумпуртар тарбахтан ылсыһан тыйыстык быыппастан 17 таас буойун 17 комсомол бу көҥүл дойдубут бу дьоллоох олохпут мэктиэтэ буоланнар иһийэн тураллар. Эрчимнээх санаалаах эдэрдэр эһиги ыраас күн күлүмэр ыас хараба түүҥҥэ ол хорсун уолаттар уот кэриэс тылларын иһиллээҥ тохтооҥҥут иҥэриҥ сүрэххэ. Онон кылаассабай охсуһуу диэти билигин, конечно, кини толкуйдааһын араас. Билигин бандьыыттарын эмиэ бэйэлэрин интэриэстэрин көмүскээбит дьон курдук. Урут биһи аҥардас куһаҕан диэбит, билигин буоллаҕына араастык толкуйдууллар. Вот массовиктар өттүлэриттэн эмиэ наһаалааһын баар этэ диэн билигин ити эмиэ кэпсииллэр. Вот ол иһин сахалары турбуттара диэн. Вот онон ити ыккардыр билигин то остуоруйа дьаҥкардан таһарыы ордук. Бу курдук сэбиэскэй былаас норуот былаһа туругурарын туһугар сырдык тыыннарын толук уурбут 17 комсомолец киһи буолар кэскиллэрэ ыраас ыра санаалара сарбылыннаҕа. Саха санаата саргыланарын, сарсыҥҥы саҕа саҕылларын, омук быһыытынан сүтэн-симэлийэн хаалбатын туһугар кинилэр 17 эдэркээн комсомолец умаппыт эрэллэрин кыыма үөнүн өҥүөлээн күн бүгүҥҥэ диэри сыдьаайар.